Masa solat, ada waktu kita ingat Allah, ada waktu kita khayal. Masa kita ingat Allah, kita tumpu sekejap, lepas tu khayal balik kan. Masa kita ingat, bisikan dia tu tenggelam. Sebab ketika itu iman kita mengalahkan bisikan syaitan. Tapi waktu kita khayal, dah mula fikir masalah, nak cari jalan penyelesaian, masa tu bisikan tu kuat. Sebab itu khannas ini bisikan tenggelam dan timbul. Sebab itu saya cakap dekat cikgu tu semalam, saya kata cikgu, masa cikgu boleh semayang dia kata subuh je dia boleh solat. Itu pun kadang-kadang. Sebab apa? Bila dia semayang rakaat pertama, dia fikir serakaat je lagi. Tapi kalau 3 ataupun 4, dia dah mula menggigil, dah mula sakit daripada rakaat pertama. Sebab rasa macam banyak lagi nak kena solat. Kata, cikgu amal tak surah An-Nas, saya tanya. Dia kata, saya amal Ustazah, sebelum semayang saya komat, saya buat itu, saya baca macam-macam, tapi saya tetap sakit. Saya kata, jangan tak cukup baca surah An-Nas ini, setiap kali nak solat tak cukup. Sebab cikgu sakit macam ni, cikgu kena baca sebanyak mungkin surah An-Nas dengan surah Al-Falaq tu. Sebab saya tengok dia bukan saja-saja bukan buat-buat, dia menangis, menggigil badan, dia kata saya takut, saya tak semayang, memang dia sakit. Jadi saya kata macam mana pun selalu ulang surah An-Nas, bawa kereta surah An-Nas, ulang. Sebab cikgu kena berlawan dengan bisikan syaitan lebih kuat daripada bisikan hati. Kita ni kan ada bisikan nurani, kita ada bisikan iman, di sisi kita pun ada malaikat, kita ada kawan-kawan yang baik yang boleh bisik benda-benda yang baik. Tetapi sebab kita sedang kalah dengan Al-Khannas tadi, bisikan dia sangat kuat, bisikan dia sedang timbul. Jadi kita tak boleh nak tenggelamkan bisikan tu. Min syarril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Allazi, yang membisikkan pada dada manusia. Jadi syaitan ni, nafsu ni bukan bisik kat telinga. Kalau bisik kat telinga boleh tutup. Tapi dia bisik direct kepada hati. Ya Allah, bisikan hati kadang tak berhenti, betul kan? Tak berhenti. Sampai satu ketika, ini dalam kitab Riyadhus Salihin, ada satu ketika sahabat Nabi datang menangis-nangis jumpa Rasulullah. Saya tak ingat berapa orang sahabat Nabi yang terdekat. Ya Rasulullah, perintah Allah yang kau bacakan, ada wahyu baru turun, saya tak ingat ayat mana. Tapi para sahabat kata, ya Rasulullah, kami tidak mampu untuk melakukannya ya Rasulullah. Engkau menyuruh kami ya Rasulullah, engkau menyuruh kami, Allah perintahkan kami salat, kami lakukan. Allah perintah kami puasa, kami buat. Allah perintahkan jihad susah, tinggalkan anak isteri, nak berdepan dengan kematian, kami buat ya Rasul. Tetapi perintah Allah yang terbaru ini kami tak mampu ya Rasulullah. Tahu tak perintah apa? Turunnya ayat, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, setiap apa yang terlintas di hati kamu akan dikira oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya nak tanya, mampu tak kita nak kontrol apa yang terlintas, yang berbisik di hati? Tak mampu, betul kan? Tak mampu. Tengok suami dalam hati tu lain. Tengok bos senyum, dalam hati tu marah, kadang maki. Contohlah kan. Lalu sahabat ni pun mengalami masalah yang sama. Sahabat Nabi kata, ya Rasulullah, kami tak sanggup, kami tak mampu untuk jaga bisikan hati. Nak kontrol. Kalau Allah ambil kira semua, ya Allah, ya Rasulullah, kami tak mampu. Lalu Rasulullah pun sebutkan, adakah kamu nak menjadi sebagaimana Bani Israel yang mereka memilih untuk taat sesuatu dan tak mahu taat untuk sesuatu? Lalu sahabat pun kata, atiullah wa atiur rasul, kami taat kepada Allah dan taat kepadamu. Sahabat balik dalam keadaan menangis sebab ketakutan. Sebab apa? Dosa zahir boleh jaga, tapi dosa batin, hati, sangkaan buruk pada orang, marah, kat luar senyum, dalam hati marah, semula mengumpat dalam hati. Masya Allah, itu sangat berat. Sampailah satu ketika saya baca ini dalam kitab Wasayal Iman, dia bawakan tentang tajuk ni, saya pun rasa lega, saya rasa tenang. Sebab apa? Setelah para sahabat menangis-nangis, merintih, berdoa, minta dengan Allah, lalu Allah pun menjawab, la yukallifullah, Allah tidak membebani melainkan yang sanggup ditanggung, yang sanggup dibebankan, yang mampu ditanggung oleh manusia. Kemudian Nabi pun panggil para sahabat memberi khabar gembira. Kemudian ada sabda Nabi yang saya Nabi sebut, sesungguhnya apa yang terlintas pada hati kamu tidak akan dicatat selagi mana engkau tidak menzahirkannya.
Faham tak? Kita tak suka orang tu, tapi kalau mulut tak sebut, kita ada bersangka buruk tentang bos kita dengan kawan-kawan kita. Kita nampak ni, kita kata alah tunjuk bagus lah tu. Tapi tak keluar dekat mulut, maka apa yang terlintas di hati belum dicatat dosa. Melainkan keluarlah dekat mulut kita dengan kawan. Tengoklah tu. Ataupun tak keluar dekat mulut, siku keluar. Macam tu. Apabila dizahirkan saja, barulah dicatat dosa.